Amen, amen. Ndakwifurije gucana igicaniro cawe uku kwezi kwindwi. Nta kindi kintu numva no kwifuriza kuruta gucana igicaniro cawe cy'imwemo. Ubuzima bwawe bw'imwemo gushitsaho itara rizakira. Oh, sifa kwa Yesu. Yavuze ijambo ryiza cyane. N'agakiza kawo kakaka nk'itara ryaka. Kitara ryaka. Itara niba ryarazimye, ndakwifuriza guhaguruka gucana umuriro. Itara ndirikazime ku buzima bwawe. Itara ryawe ntiri Shalom. Ndabaramukije cyane mu izina rya Kristo Yesu umukiza wacu. Ndabaye ikaze mu kiganiro ca CANAAN TV mushikirizwa na Evangeliste Patrick Ndayishimiye. Kandi nkaba mbifurije ukwezi kwiza kwindwi. Kuzabera ukwezi kw'amahirwe. Amahirwe. Umwami Yesu azobaha amahirwe. Azobaha umugisha. Azobaha kuroranirwa. Kugira neza kw'Imana kuzobe ku buzima bwanyu. Ibyiza n'imbabazi bizogendane namwe. Ndabifurije ukwezi kwiza kumugisha. Mbere ko dusoma ijambo ry'Imana reka dusenge. Mana yacu turaguha icubahiro cyinshi. Turagushimiye kubw'ijambo ryawe. Turagushimira ijambo ryawe Mana. Haleluya. Turagushima ubuntu bwawe butangaje. Turagushima kuri umwizigirwa. Turagushima ku gitondo cizo duhaye cy'umugisha cyo kumve ijambo ryawe no kuvuga ijambo ryawe Mana. Uganiriza umuntu wese muri no jambo tugiye kuganira mwami. Haleluya. Ijambo ryawe ni imbuto itabora ngiye kubiba mu mitima yabo. Ukomeze utuganirize mwe muyera. Gwino kaze mu izina rya Yesu. Amen. Bavandimwe nshaka ko dusangira ijambo ry'Imana mu kubifuriza ukwezi kwiza kwindwi twatanguye. Ariyo ijambo riri ku mutima wanje nifuza kubifuriza mu by'ukuri. Mu kwezi kwindwi kuzokubera ukwezi kwiza kw'inkuru nziza. Haleluya. Ukwezi kukaruhuko. Ukwezi uzobone kugira neza kw'Imana ku buzima bwawe. Uzobone ukugira neza kw'Imana ku buzima bwawe. Ubuzima bwawe buzobone ukugira neza kw'Imana. Imana iguha umugisha, Imana iguhezagire cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cya Yesaya ibice 62. Ndasoma umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuga ngo kubwa Siyoni sinzocereza no kubwa Yerusalemu sinzoruhuka gushitsa aho gutsinda kwabo kuzoserukira ku muco n'agakiza kaho kakamera kitara ryaka. Amen, amen. Sinzocereza kubwa Siyoni. Ijambo ry'uno munsi ndakuzaniye bera amaso igicaniro cawe kuri kwezi kwindwi. Nta kindi kintu no kwifuriza kiruta kubera amaso igicaniro. Kubera amaso igicaniro cawe. Ukabera ubuzima bwawe, umuryango wawe ukawubera amaso. Akazi kawe ukakabera amaso. Ibyo ukora ukabibera amaso. Oh, haleluya. Ukabera amaso ibigukikuje abagukikuje. Iri jambo narisomye numva riradejeje umutima wanje, numva tworisangira. Kubwa Siyoni sinzocereza. Kubwawe sinzocereza. Kubwa Siyoni sinzocereza. No kubwa Yerusalemu sinzoruhuka. Haleluya. Umwami karagusezerana yuko atazoruhuka gushitsa aho gutsinda kwaho kuzoserukira nk'umuco. Amen. Gutsinda kwawe, gutsinda ku muryango, gutsinda ibikugerageza, gushitsa aho uzotsindira. Sinzocereza, sinzohagarika. Oh, haleluya. N'agakiza kaho kakaka nk'itara ryaka. Imana ihimbazwe cyane. Agakiza kaho kakaka kitara ryaka. Sinzocereza gushitsaho agakiza kaho kazaka kitara ryaka. Amen, amen. Ndakwifurije gucana igicaniro cawe uku kwezi kwindwi. Nta kindi kintu numva no kwifuriza kuruta gucana igicaniro cawe cy'imwemo. Ubuzima bwawe bw'imwemo gushitsaho itara rizakira. Oh, sifa kwa Yesu. Yavuze ijambo ryiza cyane. N'agakiza kaho kakaka nk'itara ryaka. Kitara ryaka. Itara niba ryarazimye, ndakwifuriza guhaguruka gucana umuriro. Itara ndirikazime ku buzima bwawe. Itara ryawe ndirikazime. Oh, haleluya. Nta kindi kintu no kwifuriza kuruta gucana umuriro w'agakiza kawe. Igicaniro cawe. Kwegera Imana kwawe, kubana n'Imana kwawe, gutindana n'Imana kwawe. Umurongo wa 2 avuga ngo nuko amahanga azoza
azobona ugutsinda kwawe, abantu bazobona ugutsinda kwawe, imiryango yawe izobona gutsinda kwawe, izobona inyishu y'amasengesho yawe, izobona uko gusenga kwawe, amahanga azobona gutsinda kwawe, n'abami bose bazobona icubahiro cyawe. Amen. Abami bazabona icubahiro cyawe, bazabona icubahiro cyawe, bazakibona. Haleluya. Amasengesho ni imbuto itabora. Ijambo ry'Imana ni imbuto itabora. Amasengesho urashobora kuyabiba none, mu myaka 5 iri imbere kuyasarura. Nta pubere y'amasengesho ibaho, ntayibaho, nta pubere y'amasengesho ibaho. Oh, haleluya. Bazabona ugutsinda kwawe, n'abami bose bazobona icubahiro cyawe. Hari abazabona gutsinda kwawe, babona n'icubahiro cyawe, maze uzokwitwa izina risha, wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Uzokwitwa izina risha, wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Umwami Yesu akwita izina risha. Oh, haleluya. Ariko hano hejuru havuze ngo kugira ngo twitwe izina risha, hari icyo tuzoba bashibamye, sinzokereza, sinzoruhuka. Haleluya. Aho ndaboneye umuryango wanje wirinze ishimwe, aho ndaboneye uriya mwana wanje Imana imuhina, sinzoruhuka. Amen. Haleluya. Naje zakwita izina risha, wiswe n'akanwa k'umwami wawe. Ndakwifurije ko Imana yo kwita izina risha muri kuno kwezi kw'indwi. Imana ikwita irindi zina, izina risha. Yakobo yabwiye marayika, aramubwira ngo sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura utampira induru y'izina. Oh, haleluya. Marayika amaze kubona gushishikara kwa Yakobo, amaze kubona ukuntu yamufashe, amaze kubona ukuntu yashishikaye, aramubwira ngo nkwise Israeli, ndaguhindura izina. Haleluya. Igicaniro cyawe kiguhindurira izina, gutindana n'Imana kwawe biguhindurira izina. Umwami wawe akwita izina. Haleluya. Izina wiswe n'akanwa k'umwami wawe. Haleluya. Izina wiswe n'akanwa k'umwami wawe. Ndakwifurije kwama wegera umwami wawe kugira ngo akwite irindi zina risha. Oh, haleluya. Kubwa Siyoni sinzokereza, no kubwa Yerusalemu sinzoruhuka, gushitsaho ugutsinda kwaho kuzoseruka ku muco, gutsinda kwaho. Hari inzo wifuza ko Imana ikugirira gutsindira, reka guceceka, reka kuruhuka, sinzoruhuka, gushitsaho gutsinda. Oh, haleluya. Gushitsaho nzobona inyishu yanje. Ari muri ibyo nkunda cyane, uri mukuririmba indirimbo y'Igiswahili kavuga ngo nitaomba mpaka mbingi seme. Nzosenga kugezaho ijuru rivuga, nzosenga kugezaho haleluya ishimwe ry'umwami rizoseruka. Oh, haleluya. N'agakiza kawo kakamera nk'itara ryaka, n'agakiza ku muryango wawe kazomera nk'itara ryaka, agakiza ku buzima bwawe kazomera nk'itara ryaka. Itara rizakira ubuzima bwawe, abazakubona bazabona itara ry'Imana ryakira ubuzima bwawe. Oh, haleluya. Ndakwifurije muvandimwe kudacereza, kutaryama, kudasinzira. Haguruka kugezaho uzitwa irindi zina risha, wiswe wiswe n'akanwa k'Imana. Yavuze ngo uyu murongo wa 2 wavuze ngo nuko amahanga azobona ugutsinda kwawe. Oh, haleluya. Amahanga azobona ugutsinda kwawe, n'abami bazobona icubahiro cyawe, maze azokwita izina risha, wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Izina risha, wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Urifuza kwitwa irindi zina risha? Mera nka Yakobo yabwiye marayika ngo sinkurekura utampaye umugisha, sinkurekura utampire izina, sinkurekura. Haleluya. Ino kuno kwezi kw'indwi ndakwifurije ngo Imana ikwita irindi zina risha, irindi zina risha. Oh, haleluya. Bera amaso igicaniro cyawe. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Zaburi ya 18 murongo 28, haravuga ngo niwe uzodomeka itara ryanje, Uhoraho Mana yanje, niwe yakira umwiza wanje. Itara ry'Imana ndirikazime ku buzima bwawe, itara ry'Imana ndirikazime. Haleluya. Niwe wakira hari umwijima wanje mwami, itara ry'Imana ndirikazime. Reka kubaho ubuzima bwawe, ubuzima itara ryarazimye ku buzima bwawe. Mose yabwiye Aroni, aramubwira ngo ubwire bano bahungu bawe igicaniro ndirikazime, uko bukeye bazabahora bazana inkwi. Haleluya. Barunde kuri cya gicaniro, bera igicaniro. Oh, haleluya. Bera amaso igicaniro cyawe, bumushibamye,
kugezaho, amen, kugezaho uzitwa irindi zina risha wiswe n'akanwa k'Imana. Bera igicaniro cyawe cy'ubuzima bwawe, itara ntirikazimire ku buzima bwawe. Yesu aguha umugisha. Nta kindi kintu no kumva no kwifuriza muri kino kwezi kw'indwi. Bera amaso igicaniro cyawe, bera amaso ubuzima bwawe bw'imhemu, ubuzima bwawe bw'imhemu bere maso, bera amaso abana bawe, bera amaso umuryango wawe, bera amaso akazi kawe. Ivyo waherewe mu masengesho, ivyo waherewe ubuntu n'umwami, bizigamisha amasengesho yawe, bizigamisha kwinginga kwawe, bizigamisha ubuzima bwawe busenga. Haleluya. Yesu aguha umugisha. Imana iguha inyota yo kubera amaso ubuzima bwawe. Sinzocereza, sinzoruhuka kugeza mbonye ishimwe mu muryango wanje, kugeza mbonye ishimwe mu byo nkora, kugeza mbonye ishimwe. Wewe uruhuka kubera iki? Kubera iki turuhuka tutarabona ishimwe ku Mana? Mwami Yesu aguha umugisha, aguhe gushishikara kugeza igihe uzobona ishimwe, kugeza igihe uzitwa izina risha wiswe n'akanwa k'Uhoraho. Imana iguhezagire kandi iguha umugisha. Data, mu izina rya Yesu, ukwezi kw'indwi duhuye umutima wo gusenga, duhuye buno buzima kubera amaso igicaniro cyacu mwami. Haleluya. Kugeza umunsi uzotwitira irindi izina twiswe nawe, izina twiswe nawe Mana. Urakoze kutugirira neza. Uhezagire umwe wese wumva ino jambo. Ubuntu bwa Kristo Yesu bubane nawe. Mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen.